Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole Abeceda 2. Voni tut. Oni sú tu. Kde si? De, ty. Vy moja tietka a vy môj ďaďko. Vy ste môj. Vy ste moja teta. A vy ste môj striko. Môj dom je tu. Mý budynok tut. Kde je mý budynok? Kde je môj dom? Čí dom je toto? Čí? Це дім. Де ви? Kde ste vy? On je tu. Він тут. A ona je tam. A вона там. Мій будинок тут. Мой дом є тут. Студенти сú там. Студенти там. А я сам тут. А. Я тут. Студенти сú там, а я сам тут. А я тут, и я тут. Хто тут? Хто є тут? Де є мій дім? Де мій будинок? Хто ви? Хто сте ви? Ви сте студенти? Ви студенти. А ми не сме студенти. А ми не студенти. Чий це будинок? Чий є тото дом? Perfektne.